Fernando Noronha eleitu nu'udar xefe suku Kamanasa ba períodu tinan 2023 to'o tinan 2030, ho totál votu 1060. Eleisaun órgaun suku segundu volta iha Kamanasa kompete hosi kandidatura na'in-rua, Fernando Noronha no Rosito de Araújo Moniz, ne'ebé Fernando Noronha alkansa vitória ho totál votu 1060, enkuantu Rosito derrota ho totál votus 930. Nune'e katuas adat sira tatoli lia-menon ba xefe suku eleitu atu ukun ho responsabilidade no hakuak povu Kamanasa tomak, labele halo diferensa entre komunidade sira iha aldeia. Ba xefe suku eleitu tama ba iha ronda kedua. Ha'u hanesan lia-na'in iha suku Kamanasa, aldeia Fatuisin. Ha'u hakarak fó de'it lia-menon badak ida kona-ba xefe suku eleitu. Aban-bainrua, xefe suku labele haree ba si A, si B. Tenke hakuak tomak ba povu Kamanasa, e Reinu Kamanasa. Fó hatene rei, ohin loron nia lori ukun, ema Reinu nia hakarak, Reinu nia bee, ne'e foti nia ba ukun, ne'ebé kona-ba ukun rai nia haklaun, halo di'ak, ba oin, haree ba ema Reinu, to'o ema Reinu ne'e nakara ba ita. Ohin loron ita hodi ukun la'ós buat ki'ikoan, buat boot ida ba ukun rai. Ne'ebé ita haree Reinu la'ós atu fihir ba Reinu, fihir ba ita-nia hakarak. Reinu aat di'ak, ita-nia ema, ita-nia oan hotu. Ne'ebé Reinu ne'e nia hakarak sá de'it, ukun rai tenke simu. Tanba ukun rai inan no aman. Iha sorin seluk, xefe suku atuál Samuel Barros hameno ba xefe suku eleitu atu kontinua servisu hamutuk ho komunidade hotu hodi halo dezenvolvimentu durante mandatu tinan 7. Ha'u husik mensajen ikus liu ba ha'u-nia xefe suku eleitu. La iha liafuan murak ida ke ha'u atu hameno, maibé ha'u tatoli de'it. Saida mak ha'u halo, no saida mak ha'u seidauk halo, husu ba xefe suku eleitu para oinsá bele kontinua, e depois ukun no lidera, labele fihir no hili, hakuak mós ba komunidade suku Kamanasa tomak. Tantu nia la fó votus ba xefe suku eleitu, tantu nia la apar hanoin ho xefe suku eleitu, maibé ita-boot nu'udar responsabilidade, nu'udar lideransa ida, labele fihir no labele hili, tanba komunidade la iha A, la iha B ba ita-boot nia oin no ita-boot nia matan. Ikus ha'u husu ba komunidade suku Kamanasa, dezenvolvimentu la sees hosi kolaborasaun. Ne'e duni ha'u husu ba ha'u-nia komunidade tomak, kolabora importante, servisu hamutuk importante para bele lori suku Kamanasa ida-ne'e ba suku ida ne'ebé mak ita hotu-hotu hakarak, suku saudavel, suku amizade, ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ikus. Enkuantu xefe suku Kamanasa eleitu, Fernando Noronha, apresia ho konfiansa ne'ebé fó hodi lidera komunidade sira durante tinan 7 nia laran, nia mós konfesa kona-ba atu halo dezenvolvimentu iha suku laran sei kolabora ho parte hotu hodi atinje komunidade nia hakarak. De primeiru ha'u sei agradese boot tebes ba suku Kamanasa liuliu iha aldeia haat, i ha'u mós sei la haluha ho ha'u-nia domin. Durante tinan 7 halo oinsá ita hotu atu haree ba suku ida-ne'e. Maibé ha'u sente ha'u sei la mesak. Ita hotu sei hamutuk ho intelektuais ne'ebé mai iha ita suku, liuliu ba ha'u-nia juventude hotu. Quer dizer, ita hamutuk bele ita atu haree ita-nia suku. Ida-ne'e. Entretantu, eleisaun órgaun suku iha Kamanasa ba primeiru ronde kompete hosi ema na'in-neen, maibé avansa ba segundu ronde ho kandidata na'in-rua, Fernando Noronha no Rosito de Araújo Moniz, nune'e komunidade sira alega derrota ba kandidatu Rosito ho votu 930, no depozita vitória ba Fernando Noronha lidera suku Kamanasa ho votus 1060. Juli Salinas nia reportajen.